ARSA nojuwanor torfóttun héndilla Arkanor bútore dui zagar mazé hámla óiye dé héndilla, Mondu de Busidongor mazé dui zagar mazé tará tokriban hámla gorónor duara beci beci Mog ókkol jahannamor mazé foóñiccé dé héndilla kessú hóbor loiyénar. Ar uggúa DMP midiya Mog bagir torfóttun uggúa midiya uiththé dé, ibár torfóttun héndilla ar uggúa noiya thim bainné dé añára Rohingyattún, ibár babote tará báfa sinta gorédde, tará dhoradde, inor kessú hóbor loi. Ar ARSA nojuwanore dhoradde héndilla kessú hóbor loi. Ar dhaktor Kwe Maung asé dé, Bangladecor dhaktor, ítar kessú hóbor loi. Onora hañsé házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor dada bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, aicári. Aijja óilde 2024, 12 maicor aijja óilde mor dada bái 14 tarík. Mor dada bái, ki hoitó sailé, gotá hailla zibá 13 tarikka fozoror mazé dinor 8 baze eriya, 7 óite 8 bútore, tokriban zibá fozoror mazé ARSA membor loiyénar héndilla, ARSAr torfóttun héndilla Mog bagi loiyénar beci zobordos, Mondu Coiza hoó dé ennar mazé uggúa beci zobordos townor mazé uggúa ki óiye, tará maramari goijjé. Tará maramari goijjé dé ibár mazé beci beci Mog ókkol moijjé hoó dé héndilla fúna zar. Lekin tará zibá hámla goijjé dé asé, zibá Mondu Coizar mazé zibá hámla goijjé dé asé, ibár mazé kintu Mog hozon moijjé dé sóiyi, hozon moijjé ar hozon gáil óiye dé ennan aijjó information no fai. Zodi onorar zodi héndilla mukabela óiye dé, ibár zoldi tú zoldi information nelai nai tará Rohingyare deháiballa buli honé tará kucíc gorédde, héndilla dehá zar. Ar ítara sóiyi sóiyi ze thaimor mazé hóbor nelai fare, e thaimor mazé nelai anar hóbor fura duniyare deháibo dé, héndilla dehá zar. Mor dada bái, aró Busidongor mazé ekkán Naikkondong hoó dé, ennanor mazé yó yar agottún ARSAr torfóttun 5 tarikka zibá 4:30, 5:30, 7:30 gúri enar maijjíl dé. Inor babote Mog bagi ókkol beci moijjé dé ennanolla buli hoinar. Héndilla Mog bagir torfóttun ibár bodola loibálla buli hoinar. Naikkondongor mazé aró matta zainar Mog bagiye héndilla hámla goríbolla giyé zadde thaimor mazé. Toi añárar ARSA nojuwan báiyain ókkol beggún ítara ambushor mazé accíl, tará héndilla Mog bagi ókkol zaiyenar hítara loiyenar mukabela gorédde thaimor mazé tará héndilla fúañti fúañti mani ki ARSAr torfóttun beci zobordos gorí enar juab diyé dé héndilla dehá zar. Mor dada bái, eníba maramari héndilla zobordos gorí maijjé tará, ze maramarir duara Busidong zekkán Naikkondongor mazé maramari óiye íba hodún aní gorí moijjé Mog bagi, Mog bagi hodún aní gorí moijjé ar hodún aní gorí gáil óiye, aijjó mani ki information hoi no fare, kintu tarar mukabela loiyenar héndilla ARSAr torfóttun héndilla gáil óiye dé asé, kintu hozon moijjé dé aijjó hozon gáil óiye, Mog bagittún hozon moijjé hozon gáil óiye héna aijjó hono information no foóñsa. Zodi hítara zodi héndilla zimmadaror torfóttun zodi ijazot faiyan zodi hoó dé Rohingya koum ókkolore héndilla tuli anar VDP-r sáte, detailor sáte hozon moijjé hozon gáil óiye hénnan zodi mouka faiyé dé óile tará héndilla muúntu deháibo hoó dé héndilla yó dehá zar. Kiyólla buli hoilé ehón Arkanor mazé Rohingya loiyéna, Mog bagi loiyéna, military loi beci gorom soledde, ennanolla buli hoiné toi ítara aijjó sóiyi report nelai no faredde, ennanolla. Muúntu zodi order faiyan zodi hoó dé hámaka Rohingya koum ókkolore hámaka report ibá nelai no deháibo hoó dé héndilla yó dehá zar. Mor dada bái, enaró sáte sáte Busidongor mazé zin, Mondu de Busidongor mazé añárar Rohingya maa boin ókkolore zin zulum gorédde asé, already yar age zulum goijjé dé asé. Iín beggúnore héndilla Mog bagire elan gorí diyé dé, héndilla ARSAr torfóttun, mani ki tuáñra zulum gorá zin public asé, iínore zulum gorá tuáñra ki goró, bon goró. Osé zodi tuáñra zodi zulum gorá zodi bon no goró, zodi hoó dé tuáñrar loi loi añára hátiyar loi no dé, mani ki juab di zaiyum buli hoiné héndilla ARSAr torfóttun hoó dé héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte Busidongor mazé héndilla Sidong zennan asé, ennanor mazé yó héndilla Rohingya koum ókkolore zin Busidongor mazé asé, otóba Mondur mazé gorónor bútore asé, iín beggúnore mani ki duar aros goijjé buli hoiné héndilla ARSAr torfóttun hoó dé héndilla yó dehá zar. Ar héndilla mani ki Mog bagir loi ene military loi zodi sáñt diyó dé óile onora sáñt no dibálla yó héndilla yó hoó dé héndilla yó dehá zar. Zodi ARSAr mazé zodi onorattú sáñt dito mone hoó zodi hoó dé óile already ARSAr mazé goli faribo hoó dé héndilla yó hoó dé dehá zar. Ar héndilla Mogor torfóttu DMP media buli hoiné zibá asé, ibár torfóttun mani héndilla zibá ar uggúa NDF, añárattún uggúa noiya baf uggúa héndilla Rohingyattu uggúa thim bainné dé, ibár babote tará héndilla mocuwara gorédde dehá zar. Kiyólla buli hoilé añára Mondu de Busidongore, Mondu Busidongore azad goríbar somot mazé no aiyé, kintu Mondure azad goríbar fúañti fúañti tará héndilla mani ki NDF zibá group bainné dé asé, ibáye héndilla mani ki VDP ókkol tuli ana fura duniyare 227 héndilla 227 manúic loi ana social media ma VDP ókkol duradde, iín dekí anar héndilla zibá DMP media asé, ibár torfóttun héndilla toi taráre héndilla báfa sinta gorédde, héndilla yó dehá zar. Kiyólla buli hoilé Mog bagiye hás gorí ehón zibá noya tonzim uggúa bainné de asé, ibáre yó héndilla ki goré, dhorar, kiyólla fúañti fúañti Mondu Nakaka añáre kobza goríbar fúañti fúañti tará thim uggúa baniyénar héndilla Rohingyar torfóttun neelai diyé de hénnanolla buli hoinó taráre yó héndilla báfa sinta gorí ene juab dibo hoódde héndilla yó dahá zar. Morodor báiyain, aró sáñte sáñte zibá thim bainné NDF, zibá añárar Rohingyar torfóttu thim bainné de asé, ibá óilde ín Rohingya no ARSA no, no ítara no ARSA no, no yatoba RAF no, no yatoba Islamic Mass no. Ítara óilde noya báfe uggúa thim bainné buli hoinó héndilla NDF or torfóttun ítara statement zari gorí ene dahá de dahá zar. Aró sáñte sáñte ítara hoitó sádde zin Rohingya lidar ókkol asé, tará bainné noya gorí ene tonzim ibá bainné buli hoódde héndilla yó fúna zar. Sáñte sáñte héndilla kintu hákikote VDP r mazé sailé héndilla Rohingya koum zin héndilla noya thim baniyénar héndilla Mondur mazé góli ene VDP ókkole dahá de Arkanor bútore asé buli hoiyé de ítara. Kintu saitó sailé hás gorí enare eçe kessú kessú ARSA r mazé góille de héndilla manúic ókkol hítara ar matta noya báfe thim bainné de. Kiyólla buli hoilé ARSA r mazé zin góille de asé, iíne ítara hóraf ham gorónor duara, ítara maincóre héndilla zulum gorónor duara, mane kotole am goijjé de ennánolla buli hoinare hítarare ARSA r torfóttu ki diyé, bair gorí diyé. Ítara ARSA r torfóttu zetómma bair gorí diyé, ar matta héndilla ítara uggúa noya uggúa thim baniyénar Rohingya lidare añára bicí ham gorí, Rohingyar bicí ham gorí, héndilla hoódde, hé hísabe gorí ene Rohingya lidar loi mili ene amata tará uggúa noya báfe ki bainné de, thim bainné de, buijjó né ze? Tó morodor báiyain, zodi saitó buli ene zin ARSA r torfóttun héndilla ítara hórafi ham gorí ene neelai diyé de, ítara saitó buli amata ARSA ttu zodi héndilla maf sai ene zodi ar matta dusra bar óde ARSA tonzimor fúañti sáñt diyéne tará ARSA r mazé tái faitto de héndilla yó dahá zar. Ei hísabe tará ARSA yó no, ARSA yó no, no RAF no, no Islamic Mass no. Ítara uggúa noya thim bainné zibá, zibá NDF buli hoinare zibá uggúa thim bainné, ibá óilde uggúa noya thim. Morodor báiyain, aró sáñte sáñte zibá Daktor Kwe Maung asé, Mabbagi Daktor Emang hoódde ri, añára hotá hoilé Daktor Kwe Maung. Ibá yó héndilla Bangladecór mazé refugee zin asé, iínore wafes loi zai no faribó buli hoinare ibár torfóttun hoódde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé zibá Mabbagi loine military council loine zibá hátiyar de zibá party asé, Mokbagittún. Yátoba military council loine government loi maramari di baade Arkanore tará government ore dafai ene tará átot goijjé. Te tará átot goijjé time or mazé héndilla Bangladecor refugee camp ottu zodi héndilla mani noiya zodi refugee Bangla Bormat giyé de, Bormattu Bangladec giyé de héndilla manúic zodi wafes zodi decot no zodi amatta gola giyé zodi hoódde óile ítara aró matta aró dhile bodoli zaiboi, mani ki zulum beci ói zaiboi, en hoinar Daktor Kwe Maung or torfóttun hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte hoito sáñte ibá, zibá mani ki team Mokbagittú asé, ibáre mani ki honó uggúa dece ki no lo, mani no lo, híbare mani ki ói sóiyi, ítara hókkolla, te ede hókkolla lorai gorí de, ítarare support goríya manúic nai. Hénnolla buli héna zetomma support goríya manúic nai, adda Bangladec, Bangladece yó tarare héndilla hono haban, mani ki bála team ítara hókkolla te de hoina mani no lar, tará óde de mani ki suju surot de dahet. Ei hísabe buijjó né ze government or sekkar mazé tetalla buli hoinar zodi Arkanor bútore zibá ehón jamat asé, ítara zodi government boni faitto buli, ítara government boni hoinar zodi mani loito, hókumot buli hoi mani loito, te Mokbagi loi na, endilla Bangladec loi na miliye nar te Rohingya koumore Arkanor bútore foóñsai faitto, en hoinar tará héndilla Daktor Kwe Maung or torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé tará yó dhorar. Héndilla Mokbagi yó aijjó foijjonto hono ekkán organization boni no fare de hénnolla buli hoinar te tará yó dhorar, ar bad baki héndilla Rohingyar torfóttu zin hátiyar de ze party ókkol asé, ARSA, tará yó zetomma bútore team uggúa asé, tarár loi yó mukabela óibo héndilla de hétolla buli hoinar. Toi zin Bangladecor mazé Rohingya refugee koum ókkol asé, báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, tarare loi zaibálla héndilla rasta dahá no zar buli hoinar Daktor Kwe Maung or torfóttu héndilla juab de de héndilla yó dahá zar. Morodor báiyain, hás gorí saito sailé, añárattú diyan be rasta, ar hono kessú rasta nai. Ek lombor mazé óilde añára zibá ARSA nojuwan party asé, ibáre be dóri añára ki goró, mozbut goró. Zedún edún team bani ín óilde beggún faltu ham. Ze mani ki dhoilla bodhoilla team ókkol ehón baneró ar banat asé yó. Muúntu aiyédde zomanar mazé aró howá bane, en hono ki nai, hísab nai. Te hedún team bani hono ham no goríbo, team ene banedde. In baár decóttu budget háiballa, baár decóttu tiañ háiballa, héndilla añára eggúa team boinní héndilla hoina dhoilla bodhoilla, fura duniyare daháiballa buli hoina ítara eggúa natok hísabe gorí ana héndilla team in banedde. Tolla hoidde añára to team in bana no forer. Asole hákikote sailé, zibá Arakan Salvation Army asé, ehón goronor bútore tará be fight goredde asé, tará be Mokbagi loi mukabela goredde asé, Busidongot maille, Mondu maille, tará be maredde asé de. Te tolla hoidde morodor báiyain, aijjó foijjonto time asé, zin añára refugee camp or mazé nojuwan báiyain ókkol asé, ar zin goronor bútore nojuwan báiyain ókkol asé, onora zodi farodde óile time ibár mazé ARSAr fúañti sát dibálla ki goró, onora kucíc goró. Ar zin Ze zar, mane ki, zetulla party asó, onora zodi party ARSA loi join no goró dóile, tuáñrar bútore tuáñra mane ki síra óinor, héndilla Mog bagire ki goró, mukabela goró, juab do, Arkanore, mane ki ódor biyat kanunore ki gorí félaiye, bodoli félaiye, Rohingya koumor uore aró mata zulumore ki gorí félaiye, bara félaiye, etolla buli óinor. Toi zin gorónor bútore añára Rohingya báiyain edde boinain asó beggún, mane ki nojuwan ókkol ARSA loi sáñt diba buli óinor añára ki gorí acá gorí, ar zin gorónor bútore baade ya Bharot decor maze asó, ya toba hono hono Bangladesh asó, héndilla, Malaysia asó, oinno oinno zagat asó, onora zodi farot dóile héndilla zodi sáñt diya fore hoó dóile, ARSA nojuwanor fúañti sáñt dibolla ki goró, kucíc goró. Toi mane za bái, aijja ar hóbor eil de dur, onora zodi farot dóile, mane ki, fottí uggwá bái uggwá subscribe gorí aiba, ar ze bái ende follow no goró, follow gorí aiba, ar farot dóile video beci share gorí aiba. ARSA zindabad, ARSA zindabad, Rohingya maa boin zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.